Ой, Гриша, как у вас красиво в Минске. Какой прекрасный тут отель Кемпинский. И дом Чижа, ну просто красота. Преобразили здешние места. Савелій, перастань з мяне смяяцца. Всё гэтае не можа падабацца. Хіба гасцям з паўночнае Карэі Кемпінскі той ці Чыж душу сагрэе. Ай, перестань разводить кричиганство. А слышь о незалежности палацта. А площадь флага, ой, какая площадь. Под впечатлением будет даже лошадь. Коня ўразіць плошчай гэта штосьці. Глядзі ты, не памры ад прыгажосці. Вот именно, боюсь, что помру я, бо совершил ошибку роковую, когда уехал от такого дива. У Нью-Йорке далеко не так красиво. Я гэта сню, ці то папросту трысню. Да что ты понимаешь в этой жизни? Я уже большой знаток архитектуры. Empire State Building видел натуры. І сапраўды, сябрук, дарма з'язджаў ты. Калеку не палекуюць і Штаты.